Azul nnun, tikkelt yaḍnin. Ar kullu daɣ fell-awen ttsellam. Ɣassli kkiɣ-d lmeḥkama, afaɣ-n yat temɣart tucka-n ad tennurẓem. 5 snin as tt-yugel urgaz ifel-tt. Tra ad tennurẓem. Ar talla ɣ lqaɛa, ar talla f lqaḍi, tenna-as: lḥurma-nnek, riɣ ɣar tabrat-inu, ssida d ur gis riɣ walu. Inna-as lqaḍi: ḍaruri ixṣṣa ad tt-tbellɣt. Tenna-as: a weddi, hati ar as-ttazneɣ tabrat, ur ay-ittjawab. Inna-as: ur dari ma d am-skareɣ. Ar talla tga mi ad tḥerrek, iḍewwer gis, ackin-tt ssufɣen-tt bezziz zi lmeḥkama. Tɣama giti ssida-yad. Ukan ad ttazneɣ tabrat i ssida-yad, ar ttmennaɣ as tt-id-tlkem, f nefs lweqt, kullu tifrxin, timɣarin lli ttɛanayen ɣ lmuckil-ad, ar ttmennaɣ ad tent-id-tlkem tebrat-ad. Henna ultma iɣ darem zund lmuckil-ad, ixṣṣa-k ma tẓert ma d imi tbeddaden aytma-m iɣ d baba-m. Iɣ ur tufit ma d imi tbeddaden a ultma, ftut i Rebbi, han llan ṣṣnakat, llant lmeḥlabat, llant leqhawi, illa lpatisri, fk Rebbi ma ad texdemt, ad texdemt ɣ la caisse, neɣ d ɣ lminaj, texdemt tut tammara. Qedret, tẓert ad tḍebbert i snat lexdami f nnhar. Ifka Rebbi lɛimarat, ifka Rebbi lbiruwat, ma ad texdemt s lminaj, s lɛezz-nnem, tebbit-id leflus, tamẓt lmuḥami, tazent i bu ifadden n ddeɛwa, ammas-k mufawiḍ qaḍa'i, ad t-tbellɣt, tamẓt lmuḥami ma fell-am ittdafaɛen, temmaɣt ad tfukkut agayyu-nnem. Acku a ultma, waxxa tallat f lqaḍi, ur am-issuger walu, ur ak gis tɣamat, iɣ akk ḥetta gis tɣamat, ur dars ma s ak-mi-tnfeɛ, lianna lmeḥkama ad texdem s ladilla d lwata'iq d ccuhud. Idan ɣin ur jellut lweqt-nnem ad tallat, ar tesmummuyt, an ḥetta yan ur ak gis tɣamat. Maɣ a ultma ad texdemt. Ssneɣ menck n tferxin rẓemt, xedment, kewwent lusra, skent lmaḥalat-nsent, lianna tamɣart, iɣ tga agayyu s kra lḥaca ad t-id-tlkem, ar t-id-tlkem s lirada d lɛazima. Ar ttmennaɣ ay tafruxt, ay tamɣart dars zund lmuckil-ad, ad texdem, tebbi-d leflus, tamẓ lmuḥami, tdafeɛ f ugayyu-ns. Lianna zmzad, lḥeqq ur ay-ittwayefka, lḥeqq is ad t-nṭamẓ. Walakin biquwwat lqanun. Tanemmirt. Ad kem-ifukku Rebbi a ultma, han tɣamat giti, qasaman billah ar giti tɣamat, kullu tifrxin lli mi yejra zund ɣikad, ar ttmennaɣ dar Rebbi ad tent-ifukku. Ssalamu ɛlikum.